Ne güzel bir gün. Maşa'ya gideyim bari. Nasıl da çıkacağım onu bilmiyorum. Neyse şu çitten atayım hop. Maşa. ŞİRİNE. Ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun? Hadi kte Eğleni yor. Tamam. Ben geçiyorum. Ay ne kadar tatlıymış. Ben de geldim. Ay cidden ne kadar tatlıymış. Ben çok sıkıldım. Ben bir salıncakta sallanıyorum. İyi. Ya benim de bir yerim falan tutulmuş. Düştüm. Olmuyor, yapamıyorum. Ya yüzlerim de hep kirli oldu. Zor çıkıyorum zaten. ŞİRİNE, ne yapacağız? Bilmiyorum. Ne yapalım acaba? Traktör sürelim. Hadi. Ben yeşil traktöre geldim. Çiti kırdım. Çiti de şöyle bir şey yapayım. Kafamı vuruyorum ya. Ben niye canım acıyor diyordum. Şunu da eteyim bari yanlarına. Çok güzel. G'ye bineyim bari. Ya geyik de hiç oynamıyor ya. Kardeşimin üstüne geldi. ŞİRİNE, benim yapacağım hiçbir şey kalmadı. Senin aklına bir şey geliyor mu? Hayır. Ama kediciyi tekrardan sevebiliriz. Doğru. Ay. Arkadaşlar şu an arkadaşlar ben düşüp duruyorum. Arkadaşlar şu an Maşa evinde. Ben ona sürpriz yapacağım ve tavuklarımı getireceğim. Hadi gel. Nasıl yapacağım? Maşa bak. Maşa. Efendim. Çok güzel. Ay ne tatlısın be. İkimiz savanlar mı salıncakta? Olur. Ben önden ay.
sen de gelirsin, tamam mı? Ay düştüm. Ay ben düştüm ya. Ayaklarım buralara takılıyor. Dur ben şöyle bir geleyim. Arkadan düştüm ben de. Şirin'le kalk. Kalkamıyorum. Ben sancağın oraya sıkıştım. Ya hadi. Ya kafana ne yapıyorsun sen? Ya bir kalk. Ay. Tam bir kalktım. Ay. Ya niye düşüyorum ya? Oraya çıkacağım. Ben burada oturacağım. Ay. Ya niye düşüyorum? Ah. Ama bir yandan da kafam acıdı. Dur ben şuraya geleyim de Şirine'yi korkutayım. Şirine! Aa! Ya Maşa çok korkuttun beni. Eve gidelim. Ben popomda zıplayabiliyorum bakın. Hadi iyi seyirler. Ah kafam.